lôn tuan ucapkan kepada Armawati AR nyang ka lheueh geuba dua boh lagu yak nyoe. Mungkin teuk abéh acara geumé lom lapan boh teuk. Nyang penting sigohlom dakwah abéh bék neuwoe-woe. Jadi sigohlom teutamong dalam acara pokok, na watée 5 minét teuk, lôn tuan neupeukeunalkan diri bék rugoe pajoh gaji buta kan jeuet. Nyoe ilôn geubi péng jak keunoe kon main-main. Ilôn hana lakée péng seubeuna jih. Amplop geubi bak ilôn, amplop cok keudroe péng keu lôn. Jadi nyang seubeuna jih lôn neupeugah, nan lôn tuan asli Sulaiman. Meunyoe lam filem Apalahu. Jadi geupeugah lé Teungku Wahid, ilôn sering lôn deungoe dakwah gobnyan, meunyoe na lagée nan Nabi bagah tamong syeuruga. Ilôn insya Allah bagah. Sabab geupeugah lé Teungku Wahid lôn deungoe bak kaset, gobnyan pih na ipat. Watée teuma geupeugah duek meutumpôk-tumpôk gobnyan, lôn teutumpôk tapi dakwah gobnyan deungoe. Duek meutumpôk-tumpôk, Daud tapi Daud, Muhammad tapi Muhammad, Sulaiman lagée lôn tapi Sulaiman. Watée geuhôi, Daud, plueng Daud, tapi Daud plueng mandum geuhôi gobnyan. Nyang Muhammad, plueng Muhammad. Nyang Sulaiman, ikée lén teubang plueng. Udeh. Nyang abéh geuhôi mandum, ka tinggai sidroe ka dudoe lam padang pasir ka teuhik lagée ulée keumeung diteuk. Geutanyong lé Allah, "Hai droe keupeue hana tamong syeuruga?" "Lôn tamong ya Allah." "Soe nan droe keuh?" "Hi Morning." "Oh hana. Hi Morning hana tamong syeuruga ilée." Jadi nyan keuh nyang lôn tuan peugah. Lôn tuan nama Sulaiman asli. Meunyoe nan lam filem Apalahu. Lôn tuan jak sikula jurusan bahasa Inggris. Bahasa Aceh rab hana tu'oh lé. Ka tuwoe sigoe-goe. Ilôn bahasa Inggris. Meunyoe bahasa Inggris mangat mak. Bahasa Inggris saban keu bahasa Aceh. Bahasa Aceh itamong lam bahasa Inggris, bahasa Inggris itamong lam bahasa Aceh. Maka jih awak Inggris ka itamong u Aceh. Ini kafé rata sagoe. Nyang kafé itamong u Aceh. Meunyoe bahasa Inggris, meusti kheun two. Nyan nan debu. Tuléh keuthien. Tuléh keuthien tu. Meusti kheun what. Ureueng what gulée. Nyai kheun dua go, what, what. Wait, wait. Tak payah dah bahasa Inggris. Meusti kheun irigasi, irrigation. Terasi, terration. Koperasi, cooperation. Kurusi, kuruson. Meusti mai kheun lam meusti, inong tengok sidroe, bahasa Inggris pu. Is one. Nyoe dua droe, is two. Lhèe droe, baru is three. Gaji beuna inong lhèe boh. Meunyoe gohlom na awak inong lhèe boh, gohlom jeuet keu istri. Baru is two, is one. Maka na lhèe boh, baru na istri nyoe. Oh, itu bèk ngeungèh tu. Meunyoe na istri. Ya, ban. Jadi, bahasa Inggris mangat. Meunyoe ikheun, sulit keu pengkel, kenjel keu leubeh. Nyan nan debu. Sulit keu pakai, kanjai keu laba. Apa nan debu? Bahasa Inggris mangat, maka jih. Lôn tuan lôn jak Amerika, baroesa lôn mé ngon. Trok di Amerika na geudong saboh putéh, ubé raya geudong nyan. Ipeugah ngon hajat tamong keunan jak. Kukalon bak pintoe ituléh open. Bah, bah, hana tamong ngon lôn, ipike open teuntèe buet. Kupeugah inong open nyan bahasa Inggris, hai bangai. Nyoe bahasa Aceh buka. Kon mereka pengakai tu. Kali ipai rumoh lôn na open. Jadi na 5 minit kemudian, itamong teubulek keudroe dalam nyan. Nyang ka itamong ka, ka habéh tamong. 3 minit kemudian, teubiet negro. Itam lagèe punggong keunoe. Nyang ka, ka patéh open. Lalu kupeugah bunoe open, ka patéh. Rupa jih nyang tamong bulek, nyang teubiet negro. Bèk salah-salah paham. Nyang muphom bentong kudu bak paham nyang salah. Ya, maka jih nyoe beujeuet ka Inggris. Iban? Ada beungèh, lagu saboh jeuet. Inilah lagu ambo nyoe dendang. Singoh hai rakan tuwo ngon mudo. Bahasa Aceh jampu nyoe Padang. Kisah lôn tuan ku nak carito. Mulo-mulo nyoe keu neugri urang, ambo nyoe datang cari karajo. Dapat karajo di tampék udang, sakét nyoe badan alahai mak-o. Kadang di tampék bangunan gadang, jadilah abang si tukang kaso. Nasib si geuh membaleh papan, masuk ke hutan menggulam sinso. Ambo tak lamo sedan ngon pusoe. Pabila adoe bacut moto tang, deungon geukencang hai tata pasoe. Nyang cuba paloe bacut moto tang, deungon geukencang situ saho. Kaluwa lagi ambo meudagang, beusi geuratan beuli mangkelo. Aluminium masuk lam umpang, cangkôi ngon parang kawat radio. Apalah guek nasib nyoe malang, beusi jeumbatan roh lôn peusaho. Ambo di gari masuk situpan, sabaleh bulan lheueh nyan jipuwoe. Balek keu gampông meutani kacang, dan meunyoe bayang timoh trueng pungo. Apa mulai suntuk pikiran, pinjam nyoe utang bak urang kayo. Daripada nyoe mogok nyoe makan, cok keusimpulan peulara lumo. Lumo nyoe habéh pitih meulayang. Rugoe meutimpan utang meuhambo. Teupaksa lari masuknya utan. Ingat gadoh. Teupaksa lari masuk hutan, kadang bagadang masuk lam rabo. Bila peunagih kuda nyoe pulang, barulah abang keuluwa rimbo. Iwoe bacut tang baru teubiet lam rabo. Jadi, inoe keumandang, kana watée ka poh 11 pat, acara pokok bak malam uroe poh 11. Poh 10, poh 10. Teukeujot Teungku Wahid peugah poh 11. Jadi, na watée untuk Teungku malam nyoe 2 jeuem. Jadi, acara pokok nyoe lôn lakée bak mak, bapak-bapak, meunyoe gohlom habéh dakwah, bék neuwoe. Karena meunoe, meunyoe neujak woe, sayang Teungku, ipat dari jiôh geujak taundang gobnyan, 3 buleuen bak tapreh beuna jadwal, trok gobnyan meunyoe neujak woe droeneuh. Mang keumalée. Lôn mantong ipat lôn teumé nyan, hana woe lé. Meunyoe gohlom habéh dakwah, hana woe. Habéh dakwah, kali geupeugah lé panitia, Kak Armawati geuék lom bersama dengan ya nyoe, Sonan, Armaida Fahmi, geuék lom. Ilôn pih, ilôn ka abéh. Karena lôn protokol. Meunyoe basa Aceh, prokol. Bak ulée. Bak pilek. Jadi, inoe keumandang, leubeh dan kureueng lôn tuan ucapkan terima kasih. Kadang-kadang na tutoe nyang kureueng sopan, nyang kureueng menyenangkan di até droeneuh. Jinoe acara pokok.